Iha tersa-feira ne'e, Ministru Komérsiu no Indústria hamutuk ho nia ekipa halo vizita atividade industriais ne'ebé hala'o husi kompañia Rotomor Timor ba produsaun tanke bee moos no septic tank iha Udilaran, Dili. Ministru Komérsiu no Indústria hateten, komitmentu nonu governu konstitusionál nian mak oinsá atu haforsa no hakbiit setór privadu sira hodi fasilita atividade negósiu esportasaun ba rai-liur. Ita haree katak produsaun ida-ne'e ho ninia rekizitus, ita haree iha ninia preenxe rekizitus hanesan ba iha ninia kualidade ne'e. Tanba sira iha padraun, ninia standar mínimu ne'e mak ho Austrália ninian. Ne'ebé ita haree katak ida-ne'e importante, ita ko'alia kona-ba diversifika ita-nia ekonomia, diversifika produtu ne'ebé maka ita iha, ne'ebé ida-ne'e ita apresia tebes, ita hakarak enkoraja, ita hakarak promove investimentu ne'ebé maka halo husi timoroan rasik, maske ninia raw material ne'e sei mai hela husi nasaun seluk, maibé 100% ita dehan prodús iha Timor-Leste. Ne'e ita konsidera ne'e temi dehan made in Timor-Leste, produtu Timor nian. Ne'ebé ita tenke orgullu ba ida-ne'e. Ita tenke enkoraja mós ita-nia konsumidór sira ka utilizadór sira para aproveita saida mak ita prodús ona iha rai-laran, tanke, septic tank ne'ebé maka iha ne'e bele kontinua nafatin promove ita-nia produtu. I komitmentu nonu governu konstitusionál nian, ohin ita dehan katak atu reforsa nafatin, hakbiit ita-nia setór privadu sira, fasilita sira para oinsá mós bele haree oportunidade negósiu ho atividade esportasaun ne'ebé ba iha rai-liur ne'ebé ho ita-nia relasaun bilaterál G2G, tantu ho Indonézia ka ho nasaun sira seluk para atu haree oportunidade negósiu ba esportasaun nian. Ne'ebé ita espera katak kontinua mantein nafatin ho haree nafatin aposta ba iha kualidade husi produtu ne'e rasik, i nune'e mós haree para oinsá bele garante ninia sustentabilidade ne'e ba produsaun. Fernando António hato'o agradese ba governu tanba bele vizita kompañia Rotomor Timor hodi haree besik ba produsaun tanke bee moos no septic tank nian, hodi promove liután produsaun husi kompañia nian ba públiku. Loron ida depende nia medida, nia size, depende. Mas bele to'o ualu, depende medida saida. Ne'e ki'ik nian, halo barak liután, medida boot, tempu para halo nian. Kuaze Timor laran tomak ema koñese didi'ak ita-nia produtu tanba ida, ha'u fó garantia tinan 8. Segundu, nia ita bolu food grade, nia para hahán nian duni. La'ós tanke normál, tau bee, tau hahán para konsume ne'e lae. Ida-ne'e ne'e para konsume hahán nian duni. Tanba ita tenke diferensa tanke ne'e. Balu para kímika, balu para hahán, ema bele konsume, ne'ebé ha'u hanoin tiha ona, ha'u haree tiha rai ona besik batas ne'e, ami tau tan fábrika ida besik ne'ebá. Ne'e para buka ita merkadu Atambua nian. Ya. Ha'u-nia hakarak ne'e produtu Timor nian sai ba liur. Ne'e para ema haree dehan made in Timor. Hanesan roupa ita hatais ita loka haree dehan made iha ne'ebé. Ha'u hakarak, ha'u-nia dezeju hakarak ita-nia produtu ne'e sai ba liur. Enkuantu totál traballadór ne'ebé mak hala'o servisu iha kompañia Rotomor Timor hamutuk na'in 18, kompostu husi timoroan na'in 16 no estranjeiru iha na'in rua.